Mawangna lejerangi sigi messy Naga thinaruba unaruba khanaruba ni kutengi Come on. Amose Intero yadi samindana Amose Intero yadi samindana Itarunde nangu unsisi oina Thadoglaro Itarunde nangu unsisi Asi nga si sinduk te adre. Kaitorga siya. Tamoda mana yeng haidaba mityeng ama toina yengba ui. Ay, mingona lang laro no. Nang nupana yung jari oy mani. Natte bungo. Mamit se huralaga yeng mam suyam hay. Masinong makaiba lakani. Koigi sinaga karaga pamzabaga. As, wari gadi. Tangway gi nung shibang